masih melakukan patroli di seputaran jalan raya. Selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kabar pemirsa? Betemu lagi dengan aku, Cek Devi, di acara Grebek yang nyajike berita-berita hukum samo peristiwa di Sumatera Selatan. Bemacam-macam informasi sudah kami siapke khususnyo di layar TV kito ini. Inilah Grebek selengkapnyo. Berita pertamo kito hari ini, kasus penggerebekan narkoba di jero tempat laundry di kawasan Puncak Sekuning oleh tim BNN Pusat. Ternyato barang narkoba tersebut berasal dari Medan dengan bandar benamo Mulyadi. Untuk kasus ini masuk di proses tahap duo di Kejari Palembang. Perkembangan kasus narkoba jenis sabu sebanyak 4 kilogram, samo inek 21.000 butir, dengan limo tersangko yang ditangkap oleh tim BNN Pusat di jero tempat laundry di kawasan Puncak Sekuning. Salah sikoknyo iyolah anggota DPRD Kota Palembang, Doni. Ternyato narkoba dewek berasal dari Medan. Hal ini terungkap di jero proses tahap duo di Kejari Palembang, Jumat pagi, di mano pihak penyidik jugo berhasil nangkep bandar sabu asal Medan tersebut. Laju melok jugo jero proses tahap duo, di mano narkoba tersebut dikirim dari Medan, terus dititipke di gudang, yaitu di TKP tempat laundry. Abis dari gudang tersebut, barulah narkoba tersebut diedarke. Jero proses tahap duo di Kejari Palembang, pihak BNN Pusat jugo nggawak barang bukti yang terkait jero kasus ini. Sudah itu untuk berkasnyo dewek, ado enam ikok. Sehinggo sikok tersangko, sikok berkas. Sri Febriandi, Pal TV. Berkas kasus narkoba dengan barang bukti 4 kilo sabu samo 21.000 butir inek dengan tersangko Doni, anggota DPRD Kota Palembang, samo limo kawannyo, akhirnyo dinyatoke lengkap seabis pihak BNN Pusat ngelakuke proses tahap duo di Kejari Palembang. Jero berkas keenam tersangko teancaman hukuman mati. Pemirsa Pal TV, hari ini ado pelimpahan tahap duo dari BNN Pusat ke Kejari Palembang jero kasus narkotika yang melibatke salah sikok anggota DPRD Kota Palembang. Kito lihat seperti apo pelimpahannyo kagek. Baik, pemirsa Pal TV, selanjutnya kito bakal nanyo dengan Kasipidumnyo langsung. Izin Bang, ini boleh tahu pelimpahan kasus apo? Pelimpahan kita hari ini ada menerima tahap dua pelimpahan tersangka dan barang bukti dari BNN Pusat terkait dengan perkara narkotika dengan jumlah tersangka enam orang. Oke, kalau bisa disebutke dak, Bang, peran-peran masing-masing tersangkonyo tu? Peran-peran masing-masing tersangka ini berawal dari pengembangan dari Cilacap. Selanjutnya dilakukan pengembangan di sini, ditangkaplah lima orang di Palembang dan satu orang ditangkap di Medan. Kalau untuk DPRD, tersangko DPRD itu, Bang, bisa dijelaske perannyo cak mano dalam kasus ini? DPRD adalah si penerima barang yang dari tersangka Mulyadi dari Medan. Oh, sebagai penerima cuman perannya. Oke, kalau untuk kasus ini selanjutnya cak mano, Bang? Untuk tersangko dewek dibawa ke mano ini? Tersangka kita tahan 20 hari, mulai hari ini tanggal 11 Desember sampai dengan 30 Desember kita tahan di BNN Provinsi Sumsel. Barang buktinya apo be, Bang? Barang bukti sabu seberat 4 kilo dan 21.000 butir ekstasi atau sekitar 9 kilo. Oke, makasih ya, Bang, atas waktunya. Oke. Baik, pemirsa Pal TV, itu tadi wawancara singkat kito terkait hari ini merupakan pelimpahan tahap duo dari BNN Pusat ke Kejari Palembang jero kasus narkotika dengan barang bukti 4 kilogram sabu samo 21.000 butir inek. Yang jero kasus ini ado dari enam tersangko merupoke salah sikok anggota DPRD Palembang, yaitu tersangko Doni. Saya Devi bersama juru kamera Sri Febriandi melaporkan. Kota Palembang masuk lagi ke zona abang. Dari tim gabungan Satpol PP Palembang, Polrestabes Palembang, samo Kodim 0418 Palembang ngelakuke pengecekan di mall samo di bioskop terkait penerapan protokol kesehatan, baik itu pihak pengelola mall sampai ke pengunjung mall. Kota Palembang masuk lagi ke zona abang COVID-19. Hal ini laju buat tim gabungan ngelakuke pengecekan di tempat umum, pecak di kawasan mall samo bioskop. Baik pemirsa Pal TV, sekarang Devi lagi berada di depan pintu masuk salah sikok pusat perbelanjaan di Kota Palembang, di mano pado hari ini tim dari gabungan dari Satpol PP, TNI dan Polri melakukan giat razia protokol kesehatan COVID-19. Seperti apo giatnyo, kagek kito meloki terus. Dipimpin langsung samo Kasatpol PP Kota Palembang, tim gabungan Pol PP Palembang besamo Polri serta TNI ngelakuke giat pengecekan pelayanan publik terkait penerapan protokol kesehatan di mall samo di bioskop. Teselik tim gabungan keliling di jero mall, cari pengunjung mall yang idak gunoke masker jero mall. Sudem itu, petugas gabungan pun ngenjukke pemberitahuan penerapan protokol kesehatan samo pengunjung mall lewat meja informasi mall. Sehabis itu, tim gabungan pun langsung ngelakuke pengecekan kondisi penerapan protokol di jero bioskop, di mano petugas ngenjukke himbauan samo pengunjung mall untuk duduk idak bedempetan pas lagi makan di jabo bioskop. Sudem itu, di jero bioskop, petugas pun ngecek persiapan bioskop untuk penerapan protokol kesehatan dengan jago jarak tiap bangku dak boleh bedempetan. Baik, pemirsa Pal TV, sekarang kita sudah samo Kasatpol PP Kota Palembang ini dengan Bapak Guru Agung ya. Pak, bisa dijelaskan kegiatan kita hari ini, Pak? Ya, seperti biasa kegiatan kita pada siang hari ini, kita melakukan Perwali 27 2020. Dan kita tahu kita dalam rangka menghadapi tahun baru Natal tahun 2020 dan tahun baru 2021. Dan perlu kita mengantisipasi termasuk juga kegiatan-kegiatan yang ada di mall-mall, termasuk juga di pertokoan-pertokoan. Oke, kalau sasaran utamanya ini lokasinya di mana bae, Pak? Ya, lokasi kita sudah bagi zona-zona. Jadi kita Satgas bekerja sama dengan Kapolrestabes dari Kodim yang mana turut serta di dalam kegiatan ini, termasuk juga pertokoan-pertokoan, pasar-pasar tradisional, termasuk juga fasilitas-fasilitas umum yang kita lakukan. Kalau pesan Bapak dewek ini kan untuk masyarakat Kota Palembang, di mano Palembang ini sudah masuk zona merah lagi, bisa disampaikan, Pak, pesannya cak mano? Iya, kita mengharapkan itu kepada masyarakat agar mematuhi protokol kesehatan. Sudah jelas masyarakat sudah, kami rasa sudah sebagian sudah tahu. Ya. Dengan masuknyo lagi Palembang di zona abang, diharapke warga Kota Palembang pacak matuhi protokol kesehatan demi terhindar dari bahaya COVID-19. Baik pemirsa, itulah tadi giat razia COVID-19 dari gabungan TNI, Polri dan Satpol PP Kota Palembang, di mano di dalam mall tadi sudah dilakukan pengecekan dan di bioskop tadi dilakukan pengecekan juga apakah sudah sesuai prosedur atau belum terhadap protokol kesehatan COVID-19. Dan untuk masyarakat Kota Palembang tadi untuk dihimbau agar menjaga jarak, mengenakan masker dan mencuci tangan. Saya Devi bersama juru kameramen Sri Febriandi melaporkan. Polrestabes Palembang kerahke 80 personil backup Satgas Protokol Kesehatan. Beritanyo sesudem grebek yang sikok ini. 843, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Guna meningkatkan upaya pencegahan dan pengendalian COVID-19 bagi masyarakat di tempat dan fasilitas umum seperti lokasi wisata, Kota Palembang menerapkan pelaksanaan protokol kesehatan berbasis CHSE, cleanliness kebersihan, adanya ketersediaan sarana cuci tangan, hand sanitizer bagi pengunjung, health, kesehatan, pemeriksaan suhu tubuh, petugas menggunakan APD, dan pengaturan jarak aman untuk mencegah kerumunan. Safety keamanan, petugas yang terlatih dalam prosedur penyelamatan diri dari bencana, ketersediaan kotak P3K, dan environment ramah lingkungan. Kami menggunakan perlengkapan dan bahan ramah lingkungan, bersih dan higienis di tiap destinasi pariwisata. Mari tumbuhkan semangat optimis, tatanan normal baru untuk sektor pariwisata yang lebih baik. Indonesia bangkit. Pesan ini dipersembahkan oleh Dinas Pariwisata Kota Palembang. Bagi pemirsa yang ingin menyaksikan tayangan program acara PAL TV, kini dapat melihat di channel YouTube dengan searching PAL TV Memang Punyo Kito. Jangan lupa add dan follow sosial media PAL TV. Apa dia? Jadi Spiderman hari ini. Itu. Tertekan, tapi ada juga yang levelnya tergantung. Warung Wak Ebok. Warung Wak Ebok. Siapa di mana? Setiap Rabu pukul 15 waktu Indonesia Barat hanya di PAL TV. 813, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Mokasih masih di Grebek. Juru pelaksanaan giat Satgas COVID-19, tim Polrestabes Palembang persiapke setidaknyo 80 personil tim Sabara yang di-backup oleh tim Sabara Polda Sumsel. Himbauan protokol kesehatan ditujuke ke tempat pelayanan publik, masjid, mall, sampe ke kafe. Hal ini yang diterangke oleh Kabag Ops Polrestabes Palembang, AKBP Edi Aprianto, sehabis gelar apel di Taman Kambang Iwak Jumat pagi. Menurut terangannyo, terkait tim Satgas COVID-19 di Kota Palembang, pihak Polrestabes Palembang backup dengan personil berjumlah 80 personil dari tim Sabara Polrestabes Palembang samo tim Sabara Polda Sumsel. Juru pelaksanaan dewek, tim Satgas COVID-19 ini bakal ngenjuk pemberitahuan samo warga yang berado di masjid dengan cara bekoordinasi samo pengurus masjid untuk penerapan protokol kesehatan. Sudem itu, tempat-tempat pecak di pasar samo mall, petugas bakal bekeliling selik pengunjung apoke la sudem nerapke protokol kesehatan apo belum. Dapat backup dari Polda Sumsel, di Sabara Polda Sumsel ada 40 personil. Dari Polrestabes sendiri ada 40 personil, gabungan dari seluruh sat maupun polsek. Untuk ini menyasar ke mana, Bang, itu tadi, Bang? Hari ini kita sasarannya adalah tempat-tempat ibadah untuk memberikan himbauan protokol kesehatan. Begitu juga kita melaksanakan koordinasi dengan pengurus masjid untuk mengecek dan menyiapkan sarana protokol kesehatan di masjid-masjid. Palembang sudah masuk zona merah, Bang. Himbauannya, Bang, untuk masyarakat Kota Palembang gimana? Himbauan kepada masyarakat Kota Palembang agar tetap mematuhi protokol kesehatan, yaitu pakai masker, jaga jarak, menghindari kerumunan, dan cuci tangan, sehingga kita sama-sama dapat menangkal atau mencegah penyebaran virus COVID-19. Sri Febriandi, PAL TV. Jasad Mr. X yang ditemuke warga ngambang di Sungai Musi, kawasan 13 Ulu. Ternyato ado warga ngakui amun Mr. X tersebut anaknyo, ialah Muhammad Farel, 10 tahun. Namun untuk mastike, pihak Rumah Sakit Bhayangkara bakal ngelakuke pemeriksaan dokin. Pecak diberitake sebelumnyo, ado temuan mayat ngapung di kawasan Sungai Musi di daerah 13 Ulu yang identitasnyo belum diketahui. Sudem itu mayat pun dievakuasi ke kamar mayat Rumah Sakit Bhayangkara. Pas Jumat pagi, ado warga yang infonyo ngaku amen korban tersebut ngerupoke keluargonyo. Sehinggo warga benamo Arianto, 57 taun, datangi kamar mayat Rumah Sakit Bhayangkara, terus ngelakuke pengecekan terhadap jasad korban tersebut. Menurut keterangan Arianto, dirinyo yakin amen korban tersebut anaknyo yang la 2 minggu ilang. Teselik dari luko di sikil korban, sudem itu teciren lagi samo gigi yang besak duo ikok di depan. Pas terakhir ngomong keluargo izin nak ke tempat ayuknyo, nak main di pinggir Sungai Musi. Pamit terakhir ke mano, Pak, Doni, Pak? Main tempat kawan. Tempat kawan, terus? Udah di situ. Oh, berapa hari hilang, Pak? 2 minggu lah. 2 minggu, Pak, ya. Kita dapat kabar dari mana ini, Pak? Dari Pal TV. Dari Pal TV, ya? Ya, kita nonton, ikut kita nonton. Kita ngebel aku, ya. Ini katanya jenguk di Gerebek. Kamar ini. Kamar mayat. Rumah Sakit Bhayangkara. Kita kan belum ini, kan. Aku ciri ada luka. Selain ciri luka, apa lagi, Pak? Katanya. Ya, karena wajahnya tidak bisa di ini. Ya. Giginya besar dua. Di depan kan putus. Terkait ado warga yang ngaku sebagai keluarga korban Mister X yang ditemuke ngambang di Sungai Musi Kamis sore kemaren, dari pihak kamar mayat Rumah Sakit Bhayangkara bakal ngelakuke pemeriksaan dokin terkait hal tersebut. Sri Febriandi, Pal TV. Warga Kota Baturaja digegerke dengan penemuan mayat lanang yang mati di jeru ruko dengan kondisi mulut bebusa. Sudem itu, duit setoran sebesak 67 juta piah ilang, sesudem adonyo transaksi beberapa waktu yang liwat sebelum korban mati. Korban ditemuke dak benyawo di salah sikok ruangan ruko toko dengan posisi tiduk memeluk bantal samo mulut bebusa. Selain itu, duit setoran 67 juta diketahui ilang. Sudem ado transaksi beberapa hari sebelum korban mati. Hal tersebut diungkapke Gede Wira, kawan korban yang jugo samo profesi dengan korban. Korban diketahui mati sesudem saksi curiga toko yang korban jago idak dibuka. Padahal biasonyo korban buka terus tokonyo tiap pagi hari. Ini rekan kita ya? Iya, Pak. Iya. Apa dia kerjanya di sini? Ya, mini ATM, Pak. Hah? Mini ATM. Mini ATM. Barang-barang ada hilang, Pak? Cash hilang. Cash hilang. Kapan ditemukan itu? Ya, kurang tahu ya, Pak. Kita tahu informasi ini dari mana? Tahu informasi di mana? Tahu informasi dia udah meninggal. Tadi maghrib tadi ditelepon sama temen. Oh, memang. Nah. Suruh cek ke sini. Oh, gitu. Dia sendirian di sini? Sendirian. Oh, udah lama di sini? Paling baru sekitar 2 bulanan. Di tempat kejadian jugo ditemuke beberapo kembang samo gelas, sudem itu sikok unit HP. Toko itu dewek baru buka sekitar 2 bulan lalu. Korban dewek sering nginep di toko tersebut lantaran korban ngerupoke warga Oku Timur. Lihat dari jendela, jendela samping. Kenapa Bapak mau lihat tuh? Ya, karena udah dari pagi tidak ada kabar, ya kan. Bagaimana kondisinya, Pak? Ya, tidur miring, tidur miring dia kan. Mulutnya berbusa. Bapak jenguknya tadi lewat mana, Pak? Lewat jendela, jendela samping. Karena kawannya lah berapa kali ke sini dak katek kabar, dia lah cukup suruh intip dulu dia kan. Intip dari depan dak ketingokan, langsung intip dari kamar. Jam berapa itu, Pak? Ya, jam 6-an, sekitar jam 6. Pagi tadi masih, Pak, ya? Masih, pagi tadi ini masih. Polisi sampe mak ini masih ngelakuke penyelidikan terkait kematian korban. Polisi jugo ngamanke beberapo barang bukti. Ari Pranika, Pal TV. Modus minta sumbangan, tukang palak diamanke. Beritanyo sesudem grebek yang sikok ini. 813, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Covid-19 membatasi kita untuk bertatap muka. Sementara persekutuan ragawi itu sangat fundamental. Ibadah dalam bentuk persekutuan ragawi memiliki makna dan pengaruh yang sangat mendalam. Relasi antar manusia berubah karena semua perjumpaan secara online. Dalam ranah pendidikan, transfer ilmu bisa berjalan, tetapi transfer nilai menjadi sesuatu yang menantang. Namun, situasi ini jangan membuat kita terpuruk, jangan menyerah, jangan terserah, harus berserah. Tuhan Yesus berkata, "Kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri." Mengasihi sesama bisa kita wujudkan dengan 3M. Mari kita sambut upaya kebaikan dalam memutus rantai penularan pandemi dengan vaksin. Karena dengan vaksinasi dan protokol kesehatan, kita melindungi diri dan melindungi negeri. Belanja di Oshop aja. Pancarkan pesonamu dengan Saulina by Aisa. Didesain khusus dengan inspirasi keindahan ulos Batak, Saulina by Aisa menampilkan motif yang eksklusif. Menggunakan bahan yang lembut dengan teknik cutting menyesuaikan bentuk tubuh wanita Indonesia, juga sekaligus memberikan efek langsing, menjadikan Saulina by Aisa sangat nyaman saat dikenakan. Seperti gamis, gamis ikat, dan setelan etnik. Kenakan sekarang juga koleksi Saulina by Aisa eksklusif di Oshop. Aisa, inspirasi pesonamu. Belanja di Oshop aja. Dunia sudah berubah, saatnya kita mengambil peran. Mulai langkahmu, gapailah mimpimu. Blijek akan selalu mendukungmu bersama maju untuk meraihnya. Senyum dan ramah hangat kami untuk sesuatu yang pasti. Blijek, kami ada untuk Anda semua. Hubungi nomor WhatsApp 08117201231 atau klik di aplikasi blido.id. Blijek powered by blido.id. Mereka yang percaya kepada Allah, percaya kepada Rasulnya. Karena dia mendapatkan jawaban salam dari kawan yang diucap salam tadi, maka i'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Artinya kita punya kemampuan. Saksikan Cawisan, ceramah dan tausiah agama Islam, setiap Jumat jam 3 sore, hanya di Pal TV, memang punyo kito. Persiapkan dirimu, sambut semangat pagi. Menyajikan berita dengan santai. Menjadikan berita untuk inspirasi. Menyajikan berita inspirasi untuk Kota Palembang. Bukan sembarang berita, tapi informasi terpercaya. Berita terupdate jadi semangat memulai aktivitas. Saksikan program Halo Palembang setiap hari jam 8 pagi di Pal TV. Memang punyo kito. Mang Cek Bicek, payo kito antisipasi samo mutuske rante penyebaran virus corona dengan caro makan makanan begizi samo seimbang. Rajin olahraga di rumah. Cuci tangan make sabun minimal 20 detik. Hindari nian yang namonyo kerumunan. Make masker. Samo yang pasti mendep di rumah bae. Pesan ini dipersembahkan oleh 813, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Mokase masih di Grebek. Nerapke modus ecak-ecak minta sumbangan, abis itu duitnyo dimbek dewek. Laju buat akui ditangkep oleh tim Hunter Polrestabes Palembang di kawasan Lampu Abang Macan Lindungan dengan barang bukti duit samo kotak kardus betuliske sumbangan kemutungan. Pecak inilah Akui, lanang pengangguran yang berhasil diamanke tim Sat Sabara Polrestabes Palembang kerno ngelakuke pemalakan terhadap para supir truk yang melintas di kawasan Simpang Lampu Abang, Macan Lindungan. Pelaku ditangkap sesudah aksi malak supir truk dengan modus membawa kardus minta sumbangan kebakaran ke pengendara. Sesudah ditangkap, pelaku langsung digawak ke Polrestabes Palembang. Di hadapan petugas, pelaku ngakui kalu dirinyo nekat minta duit sumbangan kebakaran kerno dak punyo gawean, terlebih untuk ngidupke anak bininyo di masa pandemi COVID-19. Jeru sehari, pelaku biso ngumpulke duit sekitar 150 ribu rupiah. Aksi pemalakan dengan modus minta sumbangan ini sudem dilakuke selamo seminggu. Di mana di situ? Di Macan Lindungan. Macan Lindungan. Terus untuk sumbangan kebakaran, eh. Terus digunoke buat apo? Buat pribadi atau untuk disumbangke memang? Untuk makan. Pribadi, eh. Kenapo alasannyo laju minta sumbangan ini? Dak tahu, anu, ado pikiran cak itu. Katek gawean, eh? Katek. Sehari berapo dapat galak? Galak setengah 200. Setengah 200, 150. Dari penangkapan ini, petugas ngehimbau kepada masyarakat Palembang untuk dak mudah percayo jeru ngenjukke bantuan kepada peminta duit di persimpangan jalan. Pada saat melaksanakan patroli, anggota kami melihat ada seseorang yang sedang meminta-minta kepada supir truk. Kemudian anggota kami melakukan pengejaran dan dilakukan penangkapan. Kemudian ditangkaplah seorang laki-laki berikut barang bukti berupa kantong untuk minta sumbangan yang Minta sumbangan apa? Pas ada lampu merah di Simpang Macan Lindungan itu, supir-supir truk dihampiri oleh yang bersangkutan dengan menyodorkan berupa minta alasan untuk sumbangan kebakaran, Bang, ya? Heru Wahyudi, Pal TV. Kasus penganiayaan terhadap wartawan televisi Palembang oleh oknum yang diduga debt collector yang terjadi di kawasan Jakabaring Sport City dilakuke proses prarekonstruksi oleh pihak penyidik Reskrim Polrestabes Palembang. Jeru prarekonstruksi ini, korban langsung nerangke kejadian di TKP. Perkaro penganiayaan yang nimpo wartawan televisi di Palembang yang diduga diserempet oknum debt collector sampe terseret beberapa meter, sehingga ngalami luko-luko di sekujur badannyo, mak ini sudah memasuki tahap prarekonstruksi. Prarekonstruksi dilakuke pada Jumat awan di lokasi kejadian di kawasan Jakabaring Sport City, jabo venue panahan. Diselik, korban Hendra Basirin bersama polisi lagi ngelakuke prarekonstruksi tahap demi tahap untuk selik kejadiannyo yang sebenarnyo. Kuasa hukum korban, Suwito, minta samo aparat polisi untuk langsung nindaklanjuti pelaku yang sudah menganiaya korban Hendra, langsung diproses secara hukum yang berlaku. Aparat kepolisian dalam hal ini yang menangani perkara ini ada Polresta Palembang, Polrestabes Palembang untuk segera menindaklanjuti siapa-siapa pelaku yang telah melakukan, segera ditangkap kalau memang itu, segera diproses. Jadi jangan tunggu-tunggu lagi, sesuai dengan undang-undang itu harus segera karena ini sudah dibuat laporan. Siapapun dia pelaku kejahatan itu harus ditindak, siapapun dia, tidak pandang bulu. Baik dia kolektor ataupun siapa itu memang kalau tidak sudah melanggar hukum harus diproses. Heru Wahyudi, PAL TV. Angin puting beliung porak-porandake rumah warga. Beritanyo sesudem grebek yang sikok ini. 813, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Ini telah hadir Niko Panci Set. Terdapat tujuh pieces peralatan masak higienis yang berbahan stainless steel dengan kualitas terbaik. Dengan bahan yang tahan karat serta bobot yang ringan dan mudah dibawa ke mana pun, memasak menjadi lebih menyenangkan. Dapatkan bonus Niko Kompor Portable, kompor portable two in one yang mudah digunakan dengan gas kaleng ataupun tabung. Dapat digunakan untuk berbagai jenis makanan, ringan, dan mudah dibawa ke mana pun, serta dilengkapi dengan koper untuk berpergian. Penawaran terbaik hari ini, miliki segera Niko Panci Set dan bonus Niko Kompor Portable. Dari harga normal Rp834.000, diskon 28%, Anda hanya cukup membayar Rp599.000. Tersedia fasilitas cicilan 0% selama 3 bulan, Anda cukup membayar Rp199.667 per bulan. Untuk pemesanan, hubungi call center kami dan kunjungi website kami. Guna meningkatkan upaya pencegahan dan pengendalian COVID-19 bagi masyarakat di tempat dan fasilitas umum seperti lokasi wisata, Kota Palembang menerapkan pelaksanaan protokol kesehatan berbasis CHSE, Cleanliness, kebersihan, adanya ketersediaan sarana cuci tangan, hand sanitizer bagi pengunjung, health, kesehatan, pemeriksaan suhu tubuh, petugas menggunakan APD, dan pengaturan jarak aman untuk mencegah kerumunan. Safety, keamanan, petugas yang terlatih dalam prosedur penyelamatan diri dari bencana, ketersediaan kotak P3K, dan environment, ramah lingkungan. Kami menggunakan perlengkapan dan bahan ramah lingkungan, bersih dan higienis di tiap destinasi pariwisata. Mari tumbuhkan semangat optimis, tatanan normal baru untuk sektor pariwisata yang lebih baik. Indonesia bangkit. Pesan ini dipersembahkan oleh Dinas Pariwisata Kota Palembang. Kemitraan Lebah Kelanceng, PT MBM hadir di Kota Palembang. Beli bibit 1,3 juta, setelah dipelihara 3 bulan, akan dibeli PT MBM sebesar 1,6 juta. Garansi pasti berhasil. Bibit mati diganti gratis, 3 bulan pasti panen. Garansi pembinaan, perawatan mudah dan aman karena tidak menyengat. Manfaatkan perkarangan Anda sebagai sumber uang. PT MBM, Jalan Letda Abdul Rozak nomor 14, dekat Hotel Zuri Express Palembang. Hai. Alangkah lemaknyo pempek ini no. Ini dio pempek asli iwak kakap. Ye. Wah. Anti mainstream gitu kalau buang sampah ya. Tapi ngomong-ngomong, tapi dia masih mau sampah besar sih koknyo. Ada curhatan dari Bambang. Bambang, no, Bambang ni nak curhat terus tiap minggu. Bambang di Pak Jo. Ini juga WhatsApp dari 0895367 sekian sekian. Cek, curhat, Cek. Cek, ngapolah lanang ni dak banyak yang galak dengan aku lah 2 tahun. Misal ada kritik, saran, terus ada video-video menarik, boleh langsung dikirim ke Instagram kita di Cek Viral Cek atau hashtag Cek Viral Cek. Kita tunggu video-videonya, kita tunggu curhat-curhatnya, kita tunggu kritik dan sarannya. Setuju. Cek Viral Cek. Pernahkah kamu mendengar jika surat kabar menjadi media penyebaran COVID-19? Apakah benar begitu? Sebenarnya Anda tidak perlu khawatir, karena yang pertama, bahan surat kabar itu berpori. Menurut penelitian ilmiah, virus corona tidak bertahan lama pada permukaan berpori seperti surat kabar. Yang kedua, menurut ahli virus, surat kabar cukup steril karena semua proses dinyalakan oleh mesin. Yang ketiga, penularan saat pengiriman sangat kecil karena adanya perbedaan kondisi suhu. Yang keempat, tidak ada seseorang yang terjangkit COVID-19 karena surat kabar. Jadi, Anda tidak perlu khawatir saat membaca surat kabar. Pastikan berita yang Anda baca akurat, terverifikasi, berpengetahuan luas. Baca koran di Sumatera Ekspres. 843, selamat malam, selamat menyaksikan. Mokase masih di Grebek. Cuaca ekstrim melanda daerah perairan Banyuasin, di mana rumah warga di Desa Sidoharjo, Kecamatan Air Saleh, ngalami kerusakan parah karena diterjang angin puting beliung. Cuaca ekstrim di daerah perairan Banyuasin, angin puting beliung secara tibo-tibo ngerusak rumah warga di Desa Sidoharjo, Kecamatan Air Saleh, sehingga rumah warga ngalami rusak parah. Menurut warga, kejadian terjadi pada sore hari. Awalnyo adonyo angin kenceng, lalu langsung ngerusak atap rumah sehingga lepas. Dengan kejadian ini, warga langsung nyelametke diri cari lokasi aman. Jero kejadian ini, warga ngungsi dari tempat tinggal, diperkiroke nilai kerugian yang dialami warga capai puluhan juta piah. Kami selaku pemerintah desa, Desa Sidoharjo, Kecamatan Air Saleh, mengucapkan terima kasih kepada instansi terkait yang telah cepat tanggap kepada satu warga kami yang tertimpa musibah angin puting beliung yang telah menghancurkan atap rumahnya. Alhamdulillah, atas kejadian ini tidak ada korban jiwa. Kami dari Polsek Makarti Jaya menerangkan bahwa 14.30 telah terjadi bencana alam, yaitu angin puting beliung yang merusak satu buah rumah di Desa Sidoharjo, Kecamatan Air Saleh, yang mengakibatkan atap rumah hancur seluruhnya, kemudian termasuk dapur juga itu hancur, angin terbang mengangkat, dan ketika itu memang di sini ada bayi. Untung pada waktu itu segera cepat diselamatkan, dibawa keluar sehingga tidak terjadi korban manusia. Dari kejadian ini dak nimbulke korban jiwo. Selanjutnyo, warga diminta waspada terkait dengan kondisi cuaca yang sedang terjadi sekarang ini. Sulaiman, PAL TV. Kejadian maling HP di jeru toko percetakan Prasasti samo Stiker di Jalan A Yani, Kelurahan 14 Ulu SU 2, dengan modus pelaku maling HP korban Randi yang terkapar di etalase toko terekam di CCTV toko. Selanjutnya, kasus ini masih jeru penyelidikan pihak kepolisian. Cak inilah rekaman CCTV dari salah sikok toko percetakan Prasasti samo Stiker di Jalan A Yani, Kelurahan 14 Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 2. Teselik sikok lanang bebaju biru datangi tokonyo langsung ngembek HP di etalase toko. Pas dimintai keterangan pemilik toko percetakan, Heri, ngungkapke ilangnyo HP tersebut baru diketahui sesudah Randi, kawan pemilik toko, yang sebelumnyo nitipke HP anyarnyo untuk diinstal. Pas beberapo jam kemudian, kawannyo datang lagi nanyoke HP tersebut. Pas diselik, HP sudah midak katek lagi. Sehinggo pemilik toko samo korban langsung selik CCTV. Dak taunyo HP tersebut sudah diambek oleh wong yang datang dengan bejalan kaki masuk lalu ngembek HP korban langsung belari. Kawan tu ado baru beli HP kan, langsung tak diinstal kan. Dah selesai. Ni dio nitip, dio ni nyago parkir lagi ke Penanggung Swidak tu. Dio dewek naruh kan? Iyo, dio dewek naruh. Emang aku jingok dio naruh ado emang. Terus? Sudah tu aku tu mandi apo dak salah. Titip samo bos. Pintu lah ketutup setengah. Cuman dak tahu pas lah tetutup tu, apo mak mano, itulah tadi dio datang langsung ngambek. Kito taunyo pas kapan, Kak? Pas kawan nak nanyo HP tu. Kemalingan tersebut mak ini sudah dibuatke laporan polisi di Polsek Seberang Ulu 2. Selanjutnyo ditindaklanjuti Satreskrim Polsek SU 2. Heru Wahyudi, PAL TV. Nah, pemirsa, berita tadi nutup Grebek edisi sehari ini. Kalau ado dulur atau keluarga pemirsa yang ilang nak diberitake, langsung bae datang ke Studio 2 PAL TV sambil ngawak data lengkap samo fotonyo. Aku Cek Depi bersamo kru PAL TV yang bertugas ngucapke mokasih atas perhatiannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Nang, bangun, Nang. Oi. Ayo, kito ni caknyo lah 3 hari dak balek ni. Bini rumah ni nak dijingok. Ai, bini biarlah, oi, di rumah. Ado pacak idup jugo dio di rumah. Mati. Balek, balek, Nang, balek. Kalu lagi, oi. Kalu lah besawang rumah. Nak bawa, ye dak? Ai, biarlah, oi. Beli lagi bae. Ayo naik bis kota begitu. Mano bis kota? Nah, bis kota. Mabok kau ni. Transmusi ini ni. Ayo, aku dak galak. Transmusi basi dio, dingin. Mabok ye dak? Iyo, samo mabok kito ni. Iyo. Nyari apo kito? Ai, becak bae, oi. Becak bae kito, ye. Becak, cak. Cak, cak. Nah, kau, penumpang ni mabok pulo, dak diangkut gek aku gawe genyo. Ah, bismillah, lah. Pe, pe, naik, naik, naik. Mang, antar kami depan kios, Mang. Yo, yo, naik, Bang. Yo, jangan ngebut, eh. Iyo, Kak. Ya, iyo, iyo. Iyo, ni. Jangan ngebut, eh, tapi. Iyo, iyo, iyo. Apa ni? Ngerti, Kak? Nah. Naik pitam ya, siang-siang mak ini. Wih, bagus ado beca ini, musiknyo bagusnyo ni. Iyo, mantep ya. Nak nambah ngeplay gitu ya. Iyo. Nah, kalu lantak nian budak ini dah. Duo ekok ini mabuk. Laju gek aku dak bayarnyo. Ini dio musuhnyo. Kurang ajar nian kau ni. Bikin jantungan be nian kau ni. Iyo, Kak. Idak, Kak. Idak nian, Kak. Nah, lepaskan, nah. Awas ngebut lagi kau ya. Alhamdulillah, aku dapat duit. Eh, lemak aku cepet-cepet lari deh. Biar aku ketahuan. Ya. Ya lu, Nang. Cak masih di sini lah kito ni. Oh iyo, eh. Ai, Mang Becak tadi kalu mabuk kalu. Eh, jalan, jalan, jalan bae gitu. Alhamdulillah ya, Yu, hari ini aku begawe hari pertamo. Aku lenang nian, bersyukuran aku. Pokoknyo ni hari pertamo aku. Kau jangan jauh-jauh, ajari aku, Yu. Kagek kan ado pembeli kan, maklum lah, banyak rasan nak nanyo ini, nanyo ini. Belum tentu meli kagek tu, eh. Aku dak sabar laju kagek. Nah, kau tau lah dewek, Yu, 5 taun, Yu, jual gado-gado, Yu. Nah, terus laptop ini, mano ngidupnyo ni? Oh, mak ini yang ngidupnyo. Pencet ini, hidup dio. Oh, ini apo dio gunonyo ini? No, ini no. Tombol-tombol ini. Oh, ini shift. Pokoknyo Yu, kau jangan jauh-jauh, ye. Kau jugo jangan jauh-jauh dari aku. Aku ni hari pertamo keno marah bos aku salah-salah jual barang ini. Tapi sebenernyo kalu barang-barang kito di sini, kalu misalnyo masuk akal, misalnyo kito dak ado rugi, enjuk kelah, enjuk kelah, eh. Oh, sudah lah kalu itu. Hari ini senang sudah. Ah, sampai, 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 sudah. Ah, lah sampe, terserah kau nak, apo, milih model mak mano. Borong kelah galo. Payo, payo, payo. Nah, lah sampe, terserah kau nak meli yang mano. Nah, lengkap nah. Iya. Kito ni banyak bae duit, silakan, Bu, silakan, Bu, silakan, Bu. Iya. Nah, belilah, eh. Gelu, gelu. Iya. Eh, mirip yang jual gado-gado. Oh, iya. Ini, Bi. Ini anak aku ni nak beli laptop. Ngomong lah, gek kau yang mano? Aku ni nak nyari laptop yang paling mahal, yang paling bagus, keluaran baru, pokoknyo lengkap segalonyo. Yang termahal, yang terbagus. Yang termahal, kan mami aku duit. Oh, ado. Ado, eh. Belajar aku dah ngerti. Iyo, Mi, ya Allah, Mi, sabar, Mi. Ibi, ika ape die? Ah. Oh. Lebay nian anak ibu ini dah. Heeh, ini caps lock namonyo tu. Iyo, kalu kito nak mengencet-mencet apo, nah, ini caps lock ke deh. Jadi fungsi caps lock tu apo dio? Ah, ngedupnyo. Ngedupnyo yang mano, Bi? Ngedupkenyo yang ini nah, pacak nak. Nah, pacak mencet ini nah. Enter ini untuk apo, Bi? Oh, kalu enter ini kan artinyo cepet. Ah, kalu entar, entar, entar lamo. Oh. Cepet. Iyo, masuk akal. Mak enter. Ah. Nah, nak dia nak beli, nak yang nak apo kau nak yang pacak apo? Yang pacak galo-galo. Ah. Serba biso pokoknyo. Oh, ini masuk galo, ini pacak galo, Dek, walaupun jangan paling kecik ini. Ini masih terbungkus plastik. Iyo, ini yang anyar, Bu. Yang lain, Dok. Oh, ado, ado. Yo, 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 yo. Dia nak muat apo? Apo kau tadi? Facebook. Nah, yang paling mahal ni, pacak, Bu. Iyo, kan. Coba ketik nang ujuk kau tadi apo tadi? Ah. Facebook. Ah, Facebook. Ah. Facebook. Ah. Ya, rusak. Ya, rusak. Ya, rusak. Laptop ini, betul. Budak ini. Idak, Mi. Nah, mak mano ini? Idak. Mak mano? Iyo, iyo. Ini. Mano caro metunyo ni? Mak mano, ngapo dio ketiknyo dak metu? Rusak. Dak tegak kate, dak keluar. Mano kau nak main Facebook? Ini mungkin, Dek, Bu. Ini kan, biasonyo kan kalu kito nak masuk ke tempat wong tu kan ado kata salamnyo, mak itu nah. Mungkin adek tadi dak make www, Dek. Pake dak www? Pake dak kau www? Www, apo www tu? Apo dio tu? Mungkin ini ye, Bu, mungkin. Www tu itu, Bu, kalu kito nak datang ke tempat wong tu kan ado tando salam atau apo, Bu. Nah, di komputer, di laptop ini, www tu mungkin artinyo, "Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nah, itu masuk. Itu masuk Facebook, Bu. Nah, lah sore malam ini dah. Belum ado belakuan burung ini. Dengar lagi Pol PP liwat nak ngelantak. Wah. Katik Pol PP. Juk kabar, Om, ado Pol PP, aku nak beringkas. Kur, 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 kuk, kuk, kuk. Burung, Pak. Pak, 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 masih budak aku ni. Oh, iya. Burung, Dek. Bu, alangkah banyak burung ini, Yai. Iya. Burung apo be ini, Yai? Pokoknyo burung apo be ini? Ado pacakan galo. Ado burung perkutut. Iya. Ado burung kakak tua. Heeh. Ado sikok lagi burung apo, eh? Burung jalak. Nah. Oh, burung jalak. Nah, kau lah nak burung apo? Oh, kaget dulu, Yai. Caknyo bingung jugo nak pilih-pilih lah dulu. Pilih yang mano ini. Pacak nawar-nawar pacak, eh? Jadi, 1.000, 2.000 kurang masih aku ni. Burung jalak be caknyo ni yang bagus, Yai. Burung jalak, bagus. Burung jalak. Pacak nyirok ke kito burung jalak tu. Ngapo mak itu, Yai? Yo, kito ngomong apo, turutnyo cak itu. Kalu yang ini burung jalak, kunjuk dengan kau sejuta be. Sejuta? Iyo. Ngapo mak itu, Yai? Itu kepacaknyo selain pacak makan, pacak minum, pacak ngomong. Oh. Dan yang aku yakin. Sejuta? Hah? Sejuta? Sejuta, pacak ngomong. Aku yakin dio ngomong bener-bener, idak cakap kalau becarut. Dak ado ngomong kotor, dak? Dak, dak, dak becarut, dak ado. Oh, nah, ini sejuta, Yai. Nah, yang keduo ini. 2 juta. 2 juta. Lebih mahal lagi. Kareno burung ini selain pacak ngomong baik-baik, pacak pidato. Oh, pacak pidato? Nah. Wih, nemen. 2 juta. 2 juta. Sejuta, 2 juta. 2 juta. Mati, Yai, mahal galo. Iyo, biaso lah, iyo, iyo. Yai, caknyo aku ngamek burung yang nomor tigo ni, burung katek antanan ini. Burung yang ketigo ini kunjuk dengan kau regonyo 3 juta. Noh, 3 juta? Ngapo pacak mak itu, Yai? Walaupun burung jalak dak pacak ngomong, dak pacak pidato, iyo, cuman duo ikok burung ini manggil burung ini bos. Manggil bos? Manggil bos. Percayo dak kau? Wah, mak mano, Yai? Cubo, cubo. Nah, tu dengar lah. Oke, bos. Gilo. Ah, kau pulo. Ngapo ngopeng wong lagi konsultasi? Penyanyi luar negeri yang biso goes. Selena Gomez. Nih, kau ni culun-culun tetep be lanang. Pacak nganaki. Amen ninjok iwak, nerbap tulah. Aku, sebelum rasa takut itu muncul, ialah gadis yang sangat bahagia. Ado dio yang selalu dekat aku, sempurno nian bagi aku, dan setio untuk aku. Sampe satu waktu, aku tuh tersadar bahwa kelak aku harus menikah. Tapi, akankah samo dengan kondisi cak yang aku tahu? Mengerikan. Menolak berulang kali bukan karena aku tidak sayang, tapi ketakutan itu terus muncul dan selalu muncul. Nikah bagi aku bukan suatu hal yang membahagiake. Ngapa sih, Kak, harus kawin cepet-cepet? Apa juga yang ditunggu? Nikah tuh kan ibadah. Kapan siap? Berani kan kalau aku ajak nikah? Ngapo? Nak ngomong apa lagi? Pokoknya jangan ngomongi soal nikah ya, Kak. Kau pikir ajak nikah ini main-main, hah? Bawa be bapak, apo uwak, apo mamang, bibik ke sini. Ngomong samo Asi bener-bener. Eh, pendek bacoannyo masalah Asi tu. Jadi, mohon maaf nian kalau aku nolak nak dikawini sekarang. Yang ubak idak habis pikir. Ngapolah kau tu dak kompromian dulu dengan betino itu? Galak apo idak dio tu kawin dengan kau? Kalu kau sudah nolak lanang datang ke rumah Asi, gadis tuo kau jadinyo. Aku dak peduli dengan kau. Kalu kau sudah nolak lanang datang ke rumah Asi, gadis tuo kau jadinyo. Aku masih sayang samo kau, Asi. Ngapo kito harus cak ini, Asi? Ladas kau kato, ladas kato si Bibi ni galak nian. Pokoknyo kalu aku keno arisan, aku beli ke sarung. Oh. Aku beli ke mukena. Oh. Bukan untuk aku, bagi-bagi ke. Mulia kan, mulia. Kalu aku keno arisan ni, aku nak beli beras. Wah. Iya, iya. Tunjuk ke samo wong sebelah rumah. Oh, arisan kito ni bukan 1.000, 2.000. Juta, ada juta-juta. Iya, iya, iya. Agak dulu, tuan rumah tawari apo kami makan lagi. Anggaplah rumah wong. Iya. Aduh, Bang. Aduh, Bang. Kagek lah, utang itu makan. Mikir dewek, aku mikir dewek. Aku dapat arisan kagek nak beli kebon. Wah. Dari kebon jeruk, dah pacak jeruk ni belang sebelah kecut ini. Sesuai dengan rai, ya. Iya, iya. Biasa ado pantun. Cubo pantun. Pantun, pantun, pantun tari. Untuk kami rame-rame ni, pantun. Cubo, cubo. Beribu-ribu cek nampan di rumah. Wah. Hanya satu si nampan tua. Wah. Beribu-ribu cek wong kayo di luar sana, hanya baju hitam punyo arisan banyak uangnyo. Wah. Kau ini kena traktir dari belakang. Kau ngecik ke Ninit, eh? Pantun, pantun, balas, balas pantun. Jangan, jangan baca. Ninit ini wong kayo di dusun. Ini Ninit bukan sembarang Ninit. Ninit ini cantik rupanya. Iya. Ini bukan sembarang Ninit, memang orang yang baik hatinya. Iya. Sikok lagi pantun untuk aku. Apo yo ini? Wong kayo anu, wong kayo anu. Eh, pantun untuk Palembang Kertapati. Jangan lupo makan kuaci. Ya, ya, ya. Kalu Mang Cek Popi cantik menarik hati, galak kito kawin lari. Lari. Bekaco lari, bekaco lari. Kau jingok Popi hidung mancung kulit putih. Samo di kau pecak pohon sawo. Aku ni mancung jugo, cuman nemen tiduk ngepet. Ayo cubo apan kalu masak, Jak. Sudahlah dibesakke itu tu. Masaknyo aku. Itulah. Kuraso ini mati lampu di Cek. Idak, tadi siapo duluan ngomong panas tadi? Cek Popi? Iyo. Banyak duso. Jadi siapo narik ni? Minggu ini dapat siapo? Cak lah, panas nian yo. Panas nian, eh? Kalu kurang besak, Kak, asinyo ni. Tahu, berat nian. Tadi dak perlu panas. Lah besak. Mati lampu apo ni? 6 PK di ruang tamu di bawah. Nama dewek. Oh, ada ya. Berapa listrik? Ayo. Panas nian, eh? Kok panas ndak, Yu? Oh, bukan lagi keringat belakang lu. Keringat apa ini? Panasnya. Jalan dari teras di mana itu kan? Ini siapo ye? Caknyo ado yang salah pake merek deodoran deh. Deodoran aku mahal. Mahal itu. Ngas. Cup, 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 eh, aku dak ado make deodoran, eh. Oh. Woi, dari tadi ngomong, brengas. Wah. Dari tadi bau, bau. Teo. Baru balik, Pi? Eh. Buat ke es lu. Nih. Agek dulu, Pi. Cak panas nian, Mami. Cubo idupke dulu itu mobil tu. Aku nak bedingin dulu di AC dalam. Aduh, Papi. Coba, coba. Cak, Papi, coba idupke dulu, Papi tu. Huh, segarnyo, dinginnyo. Lemak nian, eh. Nah. Ado lipstik ini. Perasaan bukan lipstik aku ini. Parfum. Nih, giliran aku be parfum yang ala-ala 5 ribuan itu. Ih, jangan-jangan dia ni selingkuh dah ni, eh. Dasar ni, coba aku periksa lagi apa-apa lah ado ini. Nah. Caknyo makan ini nih. Kiddy Meow, chicken burger, french fries. Ah, Papi nak keno marah nian ni. Kurang ajaran, giliran kito makan di pecel lele. Dasar nian Papi ni, selamo ini berarti dio ni mudi ke kito dah ni. Nah, lah sisir pulo, sisir siapo ini? Ado rambutnyo pulo. Nah, rambut ni keriting. Ya Allah, dasar eh. Keno marah nian. Oh iyo, ini bawa eh. Apo siapo-siapo ini? Keno marah nian ya. Wah, dah kemano pulo ni? Oi, Mi. Apo dio, Mami, Mami? Ini nah, eh. Jingok eh, aku nemu ke di mobil apo dio lipstik siapo ini, Papi? Lipstik siapo ini, eh? Biaso jugo Papi tu ngenjuk aku lipstik 5 ribu ini, lipstik mahal, Papi. Dengar dulu, dengar dulu. Ini nah, ini sikok lagi, Papi. Parfum, Papi. Parfum mahal ini. Biaso jugo Papi beli aku parfum yang kiloan, Papi. Ya Allah, Papi. Nah, ini ado apo nota dio? Nota caknyo dari berbintang limo apo dio, eh? Icet Milo, Kiddy Gift, Prien Pries, apo dio dak tau lah ini. Ya Allah, Papi, biaso jugo, eh. Kau beli aku pecel lele ni, Papi. Ngapo ini? Dengar dulu. Ya Allah, Papi. Dengar dulu, dengar dulu. Nah, ini, Papi, eh. Ya Allah, Papi, ini rambut siapo, Papi? Sini, ya Allah, Papi. Ya Allah, Papi, Papi selingkuh. Eh, eh, diam. Dah, kau ni diam, eh, diam, eh. Sadar ni, sadar ngucap-ngucap. Laki kau ni sopir, eh. Itu tu barang-barang nyonya. Puas. Lupa Papi kan Papi sopir. Sopir, per, per, sopir, eh. Jadi yang namonyo, Rik, iyo, keamanan kampung ni harus dijago. Ya dak, eh? Jangan sampai terjadi hal yang tidak diinginkan. Nah. Bener, bener itu. Sambil nyalu ke hari ni, lemak kito main gap be, ya dak? Kau dak juga? Agek laju kemalingan tempat kito. Lah, kedengaran kito ni main remi, tapi jangan judi. Iyo, bener, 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 bener. Ado ni. Ai, kamu ni. Ngopi. Lanjak ke? Lah, remi lah tecogok di sini, woi. Rik, iyo. Kau tahu dak yang namonyo si Farida? Iyo. Farida, Farida mano? Sebelah rumah Wak Enal. Oh, Cek Farida itu. Oi, dah. Oh iyo, iyo, Cek. Ngapo, Cek? Mangkonyo aku semangat ngeronda ini. Ado kendang. Sambil minum susu. Jadi mantap lah itu. Ai, sekewit caknyo netaknyo ni. Mano, Rik? Kau tutup kartu kau tu. Mano pacak dibuka? Ah. Bukannyo, Cek. Ngomong soal jando tadi, payo nyari kepacaan malem ni. Ngomong jando pun apo ni, badan aku nyok tambah kempet mak ini. Lah. Kau kiro aku dak dapat? Iyo, mak mano, Bang? Cok. Nah, bersin aku kalau perlu ni lah. Kena hujan pulo ni. Mak ini bae, dak? Lemaklah kito cekak. Aku tu bukan masalah duit, kebersamaan. Iyo, cia-cia dak, eh? Biaso dak, dak? Iyo. Sokongan cekak. Sokongan kito. Nah, aku 5.000. Mano kamu? Aku 3.000. Itu, eh. 2.000. Nah, cek lagi ni, noh. Ya, cacam, Cek, nak maraki jando, duit 1.000 koyak pulo. Oi, dah. Payolah kalu mak itu. Bukan lagi maraki rumah Cek Farida dah. Oi, dah, dah, kau, eh. Marailah kau. Kerok ini. Nak nyari kawan itu dak setuju, dah. Nah, ini dio nasi gorengnyo. Nah, makan dulu ini. Khusus lah dikit makan ni. Eh, tunggu dulu, ado aturannyo. Nah, apo itu? Tunggu dulu, kito jelaske dulu. Oi, beli di mano nasi goreng ini, alangkah lemaknyo, oi. Nah, aku kan nyumbang 5.000 tadi, Cek. Limo jari. Iya. Makannyo make limo jari. Iya. Nah, Bambang, iyo, kau tigo jari, 3.000 kan? Iya. Iya. Kau, Cok? 2.000. 2.000? Duo jari. Caronyo, iyo. Nah, tepeci Cek Daus. Berapo? 1.000? 1.000. Koyak pulo. Sejari, Cek. Oh. Iyo, muko adil kan dak? Nah, sekarang ni kito nak mulai makan. Aturannyo setiap wong punyo waktu 10 detik, Cek. Bang, Cok. Iyo. Eh? Sekarang giliran aku luke, yo dak? Wong kayo lamo, limo jari. Satu, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Nah, dengan aku, eh. Satu, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Habis waktu. Nah, sekarang giliran aku ini. Iyo. Ah, ini dio. Hop, dapat. Nah, ayo. Duo jari. Tigo, empat, limo, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Duo jari. Nah, sekarang giliran Cek Daus. Aku. Sikok jari. Sesuai sumbangan, yo dak? Iyo. Bener dak tadi? Iyo. Iyo. Kito hitung batas 10, yo dak? Iyo, iyo. Ayo. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Mangcek bicek, payo kito antisipasi samo mutuske rante penyebaran virus corona dengan caro makan makanan begizi samo seimbang. Rajin olahraga di rumah. Cuci tangan make sabun minimal 20 detik. Hindari nian yang namonyo kerumunan. Make masker. Samo yang pasti mendep di rumah bae. Pesan ini dipersembahkan oleh Mereka yang percaya kepada Allah, percaya kepada Rasulnya. Karena dia mendapatkan jawaban salam dari kawan yang diucap salam tadi, maka i'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Artinya kita punya kemampuan. Saksikan Cawisan, ceramah dan tausiah agama Islam, setiap Jumat jam 3 sore, hanya di Pal TV, memang punya kita. Pal TV sekarang bisa ditonton lewat smartphone kamu. Caranya, tinggal buka aplikasi dari Play Store. Install Kugo. Lalu buka pilih nonton gratis, cari Pal TV. Keren kan? Ayo download sekarang juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adek ni Ranti ye? Iyo, Kak. Anak Pak RT ye? Heeh. Iyo, ngapo, Kak? Boleh dak nak betamu? Iyo, iyo, masuk, Kak. Masuk ye? Heeh, nah, silakan. Payo duduk, Kak, diaturi. Iyo. Kalu kami dek, di tempat kami lamo tu dijual Abah dulu tu kan, M. Jadi makonyo ado rumah Mang Amat nak jual ni, jadi beli kan. Jadi 7 M, siso duit dari 3 M itu. Cuman aku ni pengen buka usaha kecil-kecilan lah, pengen buka apo, minimarket, apo-apo cak itu kan. Yo, sekalian itulah nak, apo namonyo tu, kapan lah ado usaha tu nyari bini tu kan, bini dak mencari lagi, cak itu kan. Ngapo dak cari? Iyo, pengen tu nyari-nyari yang cak tipe-tipe cak adek ni nah, kan cak bagus cak itu kan. Nah, agek Ranti ke belakang dulu, Kak, eh. Eh, silakan. Ah, deket lah, tunggu di sini, Kak, eh. Iyo, iyo. Kak. Iyo, tunggu ya. Ai, tinggal ke 3 menit be lah dio. Tiduk dulu be. Cerito dak nyambung jugo. Oh, ya Allah. Dek, usah repot-repot, Dek. Kakak lah minum, Dek. Biarlah. Dek Ranti, usah repot-repot. Lah sudah minum jugo kakak ni. Assalamualaikum. Ai, ado tamu. Dek, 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 Dek. Oh, Dek Ranti. Iyo. Iyo, mak mano cerito? Tetanggo baru yang di sebelah, baru pindah sore tadi. Oh, iyo, iyo, iyo. Main tadi nyingok siapo anak Pak RT, Dek Ranti tu. Muat kopi, lamo nian. Sanjo. Iyo. Kato muat kopi pembuat apo dio kelamun. Oi, tedok anak gadis Abah ni. Si Ranti lah tedok. Tedok, Pak? Iyo. Lah jam 1. Astagfirullahaladzim. Iyo. Jadi nak mak mano adek tu? Ya, aku ni bingung nak balek ni kagek, ujung apo aku ni kagek. Tunggu dulu sini, eh. Agek ku ejo ke doken. Daripado kau tedok di sini, kan dak lemak jadi omongan wong. Abah ni masih punyo anak gadis. Iyo, iyo. Ini ado sewet, eh. Kau pegang doken. Nah, ini senternyo. Nah. Maksudnyo apo, Pak RT? Iyo, adek ganti ke abang ronda. Jadi kan omong ke bae agek, Pak RT yang ngongkon, ye. Jadi, aku ngeronda, Pak RT? Iyo. Iyo. Ai dah. Caknyo bagus nian batang kelapo ni, batang kelapo, batang rambutan. Kalu cinto janganlah ditahan-tahan, kagek mati dak karuan. No, ni ado batang ubi. Masak cubo cucuk ke be dengan kecik cari. Nah, caknyo dengan ini kalu be biso. Ai dah, di mano nak cucuk ke sini? Nah, sini bae cucuk ke be. Nah, ini kelapo samo singkong. Dak pacak no biso. No. Batang kelapo, batang singkong. Kalu cinto pasti digendong. Bari. Oi, oi, Mang Ojak, masuk, Mang Ojak. Buka, eh? Yo, laju, masuk, masuk, Mang Ojak. Oke. Bari. Oi, Mang Ojak. Bos agak. Tuan ado, tiduk dio, Mang Ojak. Tiduk? Ngapo, Mang? Eh, sudahlah. Ngapo? Dak. Nak berasan? Dah. Ngapo? Kan nanyo be bari, ya, dak boleh apo? Oh, boleh, boleh. Iyo, ngojak boleh. Iyo, idak. Kau lagi apo, Bang? Ini nah, Mang Ojak, aku ni nak nyubo nyilang ke kelapo dengan singkong ini no. Persilangan batang kelapo dengan singkong. Dengan ubi, dengan singkong. Ubi, iyo. Oh, singkong dengan ubi, batang ubi. Biso. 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 Jadi apo? Jadi getuk dio nyo, Mang Ojak. Jadi getuk? Iyo, jadi getuk. Ayo, ayo, Bu, gancang lah, Bu, mek lah, Bu, banyak antrian ni, banyak, mek lah, yo. Yo, kagek, Bu, sabar, Bu, sabar ngantri, yo, yo. Yo, kagek dulu. Kagek dulu, kagek dulu, Bu. Sabar, yo, yo, kagek dulu. Aku ngembek, yo, laju lah, Bu, laju lah, Bu. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo, kagek dulu. Sabar, sabar, kagek dulu, sabar, anak aku ni aus, kagek dulu. Minum nak? Kagek dulu, sabar. Cuci tangan dulu, sabar. Dek, yang mano, yang mano? Dek, nasi, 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 isi ke dulu. Oke, kagek dulu, sabar, Dek, lapar galo kito ni. Iyo, iyo, kagek dulu, sabar, oh, sabar. Sabar. Nak, yo, kagek dulu, sabar, yo, sabar, Dek. Lah nak jam 1. Yo, sabar. Nak, yang mano, yang mano ayam? Berapo ikok? Tigo. Limo, limo, eh. Yo, kagek dulu, oh, sabar. Limo. Yo, limo. Yo, kagek, sabar bae, kagek budak. Yo, budak. Yo, idak. Limo ikok dak salah. Yo, dio memang kuat makan, badannyo besar, ya. Masya Allah. Ai, kagek dulu, ado yang tidak melok, kesian. Itu nak malu, nak. Malu, Mama. Aduh. Yo, kagek, sabar, oh, sabar, oh. Oh, yo, adeknyo kesian, dak melok makan, anak. Yo, sabar dulu, sabar dulu. Kenapa? Yo, kagek dulu, Bu, sabar. Yo, kagek dulu, sabar bae. Iyo, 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 sabar, Bu. Makan lah. Pegang, pegang, pegang. Makan siapo ini? Ini ado gak? Jadi, limo, eh. Jadi, sudah, Bu, jadilah, ayo. Iyo, iyo, kagek dulu, iyo. Iyo, kagek dulu. Nah, kagek, kagek dulu. Nah, ini kagek dulu. Ado. Yo, kagek dulu. Ini nah ado salad, ini hobi, ado anggurnyo, kan, eh? Yo. Yo, kagek dulu. Dak katek yang cair, dak katek yang cair-cairnyo. Dio galak. Belalu biji, ya Allah. Buat tangan dulu, tangan dulu. Iyo. Nah, kagek, kagek, kagek dulu, ado, kagek dulu, ado. Minumnyo, minum. Kagek dulu, sabar. Yo, kagek, sabar, oh. Sabar, namonyo budak kan? Ya, budak. Ado kalu anak aku, mau anak jugo aku ni. Ado cak kau. Iyo, iyo, sabar, ya, mulut, ya Allah. Tangan dulu, nak tangan dulu. Nah. Bawa kantong, yo. Aduh, manusia kayak itu. Sabar, Bang. Sabar. Bagi pemirsa yang ingin menyaksikan tayangan program acara Pal TV, kini dapat melihat di channel YouTube dengan searching Pal TV Memang Punyo Kito. Jangan lupa add dan follow sosial media Pal TV. anti mainstream dio tu kalau buang sampah ye. Tapi ngomong-ngomong, tapi dio masih mau sampah besak sikoknyo. Ada curhatan dari Bambang. Bambang, no, Bambang ni nak curhat terus tiap minggu. Bambang di Pakjo. Ini juga WhatsApp dari 0895367 sekian-sekian. Cek, curhat, Cek. Cek, ngapolah lanang ni dak banyak yang galak dengan aku lah 2 tahun. Misal ada kritik, saran, terus ada video-video menarik, boleh langsung dikirim ke Instagram kita di Cek Viral Cek atau hashtag Cek Viral Cek. Kita tunggu video-videonya, kita tunggu curhat-curhatnya, kita tunggu kritik dan sarannya. Setuju. Cek Viral Cek. Pernahkah kamu mendengar jika surat kabar menjadi media penyebaran COVID-19? Apakah benar begitu? Sebenarnya Anda tidak perlu khawatir, karena yang pertama, bahan surat kabar itu berpori. Menurut penelitian ilmiah, virus corona tidak bertahan lama pada permukaan berpori seperti surat kabar. Yang kedua, menurut ahli virus, surat kabar cukup steril karena semua proses dinyalakan oleh mesin. Yang ketiga, penularan saat pengiriman sangat kecil karena adanya perbedaan kondisi suhu. Yang keempat, tidak ada seseorang yang terjangkit COVID-19 karena surat kabar. Jadi, Anda tidak perlu khawatir saat membaca surat kabar. Pastikan berita yang Anda baca akurat, terverifikasi, berpengetahuan luas. Baca koran di Sumatera Express. Au, dem ribak lah, wang nak balik-balik, kite sikak lah. Au. Lamo kak naik, berapo dah banyak? Jadilah dikit bae. Iyo. Aku mulai semalam nak metu hari ujan lah sudah jugo. Pagi ni bae. Pagi dari pagi sampai ke siang ni ado pule duo. Sikok kembiak sekuning, sikok kebun bunga. Nah, jugo kuburan galo ini. Mang. Oi. Ojek, Mang. Ojek. Nah, ayo, Pak, ya, Cek. Ah, tarik laju kito sehari dah. Nah, mano, Cek? Yo, Mang, antar aku, Mang, ya. Ojek. Kemano? Sinilah, Bukit Lamo. Oh, di mano ya? Lah, deket villa. Villa apo? Bukit Cinta. Oh, Villa Cinta Gang Asmara. Nah, itu Mamang tahu, Mang, ya? Tahu aku tempat aku cewek anu. Pacak, Mang, ya? Pacak, pacak, pacak. Ya, antar aku, ya? Ah, berapo, Cek? Hah? Biaso kan, aku ni langganan di sini, Mang. Oh. 15 lah. Oh, Mang, 15. Jadilah, 15 pakai selamat, 5.000 dak selamat. 10 bae, Mang. Ya. 10. Jadilah 10. Ya, jadilah. Balik begawe, ya? Ya. Mang, ojek, Mang, ya? Iyalah, Dek. Ke Unsri, Mang? Ke Unsri sini lah. Iya. Iya. Berapa, Dek? 15.000, Mang. Eh, kagek dulu. Eh, Mang, Mang, kito lah benego, mak mano ceritonyo ini? Aku nak balik. Iyo, Dek. Aku dah beniku dengan tadi tu. Ai dah, ya sudah nah, Mang. Mamang pilih be. Aku apa bibi ini? Nah, Mamang, mak mano, Mang? Rasoku amen lagi pikiran waras, mato waras, dio milih yang mudo cantik. Eh, Mang. Tinggal lebih. Ya lah, Mang. Ayo lah, Mang. Aku nak kuliah nah, Mang. Wah, Mang, antar aku, Mang. Aku dulu. Bibi dah berjanji sama bibi ni. Ah, dak boleh, Mang. Tapi aku nak nganter dio ni. Ai dah, ya sudahlah kau cak itu. Bibi ini ngenges pulo. Ah, sudahlah, cari ojek lain deh. Eh, sampai, Dek. Kakak tunggu, Dek, sini, Dek. Mak kau. Eh, antar aku. Apa motor itu, be? Nah, motor borok pulo. Woi. Ah, dah. Oh, ini. Woi, dah, Mang, dah. Terus, Mang. Dua belokan lagi lah, dua belokan lagi. Dua belokan lagi, sini. Situ. Nah, dua belokan situ, nah. Mak, ya kanan kiri ni? Tak tahu, kanan, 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 kanan. Ah, dah, iya dah. Eh, dah, Mamang ini dah. Iya, mana jelas ini kanan kiri. Oh. Dua belokan lagi, Mang, nyampe. Cek, jauhnyo pulo, cek, aku balik, iyo, ada. Mang, nah, lurus itu nah, Mang. Ai, dah. Lagu kan, belok, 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 iyo, tangan kan, iyo. Kanan apa kiri ni, nah, iyo, muter-muter dari tadi. Kanan, kanan sini. Ai, dah, tadi kiri lah, kanan pulo ni lah rumah. Oh, Mang, kayo rumah aku ni. Ai. Oh, rumah villa, bak bagus kompleks tu. Maju bae situ, nah, Mang. Mang, sini, Mang, Mang, sini. Nah, lah, Mang ini. Dah, iyo. Berapa lama jadi ojek ni? Nah, anu, kanan kiri. Kanan lah, kanan, Mang. Nah, Sini pulo. Situ, Bang, situ. Ah, banyak belokan tempat aku ni. Salah parah. Ke kanan, ke kiri? Nah, lurus bae dulu. Oh, lurus. Nah, sabar bae, Bang. Nah, dak jauh igo dari sini lah. Ah, dah, iyo. Oh, dah. Stop. Jauh pulo. Oi, sampe jugo akhirnyo dah. Mang. Eh, dah, alhamdulillah. Ini, Mang, rumahku, Mang. Ini? Iyo. Nah, Mang. 10.000 kan? Kasih, Bang, ya. Aduh. Apo lagi, Mang? Lah sampe ini nih. Kurang lah. Mana? 5.000, nah, 15. Oh, ini sudah aku nih. Astagfirullahaladzim, Mamang ini, eh. 15.000. Oh, rai dak perlu bagus, Mamang ini. Sudah, nah, nah, nah. 20, Mang, nah, rugi aku 20.000, eh. Oi. Apo dio lagi? Oi, yang jadi masalah ini bukan masalah duit 20.000 ini, Cek. Apo? Aku ni lupo jalan balik tadi ke mano. Nah, Mang dak tahu kan urusan aku. Saya dak tahu, Mang, itu urusan Mamang, eh. Yang penting aku sih yang nyampe. Bye, Mamang. Urusan. SFC iko hebat nian bae iko hari. Kapan betanding dengan urang luar? Kapan betanding dengan urang luar? Duh, kapan betanding dengan urang diri? Urang diri iko pacak pulo main bol. Kopi. Kopi? Kopi, Kak. Aku ora kalau baik tu. Oh, minum. Bau, Dek. Aku kangen nian dengan Maria. Semenjak dio kuliah di Jakarta iko, selamo la 6 bulan iko aku rindu, rindu nian dengan Maria. Kiro-kiro jadi tak ado balik di sari ko? Dah jadi, Kak, balik sari ko. Aku ora kalau baik tu. Kau masak apo hari Maria balik kagi? Masak pindang meranjat. Pindang meranjat. Nah, kesayangan Maria. Apo? Pekasam, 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 sam, sam. Pekasam? Pekasam. Akor, kor, kor, kor. Akor kalau baik tu. Eh, cepat pulo Maria dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maria? Iya. Hah? Maria anakku. Bah, kau iko Maria? Maria anakku, sujud. Bah, kau iko. Ya ampun, Maria. Ngapo kau baik iko? Salam tak lagi nyujud kau iko. Anak gaul. Wah, budak baik iko hari, Dek. Dah, makan dulu. Hah? Makan? Makan. Entar deh. Iko apo, Dek? Iko pindang meranjat. Pindang meranjat. Iko? Bekasam. Akor kalau baik tu. Sayang. Maria, makanlah dulu, Duk. Entar deh. Ai. Maria, makanlah dulu. Entar deh. Nah, nak. Iko nak, iko bekasam. Oh, iko pindang meranjat. Meranjat ini, nak. Dek, iko bekasam. Iko bekasam. Masakan umakmu. Makan yo. Makan ya. Entar deh. Makan, nak. Dikit bae, nak. Entar deh. Makanlah, nak. Maria. Entar deh, entar deh, entar deh. Aku iko bakmu, bukan kedemu. Entar deh, entar deh. Hari dingin. Keringatan dingin. Ini apa cewek aku bae? Mawar. Anak bekeringat ini Bandung suaranya. Ai, dah ujan, cak mano nak balek ini. Balek jam berapo biasonyo? Oh, lah jam 5, mak mano. Oi, dem. Ai, jam berapo ini sudah? Ah, coba telepon bae kalu pacak ngilepi keringat. Nah, ado telepon. Ntar, eh. Halo, Dek. Halo. Hai, alangke merdu suaro jawab tu, eh. Kakak, iyo, ai, kakak ni pacak ni. Aja malu, Dedek, ai, dah. Lah lamo kito dak betemu, Dek. Kangen jugo adek ni samo kakak, mak mano, Kak, eh? Iyo, ini, apo? Di rumah ado siapo? Oi, Kak, di rumah lagi dak katek uwong. Iyo, bener, Dek. Di rumah lagi dak katek uwong. Mano? Ya, ya sudah, ya, ya. Adek tunggulah, eh. Ya, ya sudah, ya, dah. Halo? Ai dah, Cek, kito ke PS dah lah, nyingok-nyingok baju, ye. Katek uwong kau. Katek uwong, katek uwong, katek uwong. Eh, katek uwong, katek uwong. Nah, dio kau katek uwong. Sekarang ado yang nak datang. I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, right above P. Diddy and the Queen. Laju, laju. Yuk. Ayo, Dek, buka aku bunyi. Halo. Adek. Yo, Kak. Ngapo dak dibuka pintu? Sepi nian rumah. Oi, Kakak, adek ni lah ngomong, rumah tu dak katek uwong, cak itu nah ye. Adek sekarang lagi di PS, Kakak. Ai dah. Ngapo pulo ke dokter tadi nah, lamonyo nak antrinyo nah. Iyo, dokter. Lain kali kau tu harus tahu, aku ni biasonyo dokter mano itu cak tadi lamo-lamo nunggunyo, harusnyo belajar lah jadi babu tu. Jadi, sebenarnyo apo tadi tu? Aku kan di jabo, tuan di dalam tadi tu. Insomnia, mania, mania, apo anomia, emia, mak itulah pokoknyo. Kalu anemia tu kurang darah, Tuan. Banyak darah aku tadi. Kadang-kadang mimisan metu dewek darah. Insomnia, apo men dak salah. Insomnia. Insomnia, mak itulah. Penyakit saro tedok. Nah. Itu, Tuan. Dak cak tedok tadi tu, lah berapo bulan dak tedok-tedok? Tu kalu lah 4 bulan ini biji mato dak mejem. Bukan ni babu, berapo bayaran ke dokter tadi? Gek dulu tuan, mano gek tuker? Oh, galo-galonyo? Iyo. Dokter tadi ngenjuk pokoknyo hitungannyo 599.900 rupiah, tuan. 599.900 rupiah. Ngapo dak kau anyang, Buyan? Oh, Tuhan, lalu terak tuan aku ini. Dokter, mano pacak anyang-anyangan, dokter sekolah mahal, tuan. Buyan pulo, tuan ini. Oh, idak, aku ni biaso galak nganyang di kau tingginyo. Resep, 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 resep. Ini resepnyo. Ini sesendok bubuk bawang putih, sesendok lada halus. Oh, bukan belanjoin aku. Sudah, aku ni ke dokter, bukan ke paranormal. Salah tuan ini belanjoin aku tadi. Bukan iwak aja bawang aja. Pokoknya lengkap ini, dah. Tuan, yo. Coba nak tidur dulu aku ya. Urut ke tuan, eh? Iya. Iya, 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 baik, baik, tuan. Wih, tuan. Nah, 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 nyangka. Oh, tuan, dah 2 bulan nak tidur ini, baik, baik. Iya dah. Nah, kamar bersih ke, Mila? Mila! Iya, Tuan, di sini, Tuan. Nah, di sini kau ni rupanya. Iyo, dari tadi nunggu Tuan tu. Bukan, apa dia uji dokter tadi? Apa tak dibaca, apa tak dengar ke nak tidur ni lah, ya? Nah, uji dokter tadi dengar ke lagu klasik. Pacak kau nyanyi? Oh, ya aku ni sebelum pacak. Cobalah kau nyanyi kalau biar aku tidur. Hah, dengar, Tuan, eh. Gugur bungaku di Taman Makti, di hari baan pertiwi. Tidur cak Tuan. Tuan, Tuan, tidur cak Tuan. Tuan, oi Tuan, Tuan. Nah, tocer. Bagus suara aku artinya. Tuan ni 4 bulan dak tedok, pacak tedok. Hah, pacak begawe aku ni. Rumah berantakan bae ni. Tedok selamonyo, Tuan. Eh, jangan salah. Tedok be. Ya Allah, nah, mak mano ni? Ai, dah bangun gitu lah ni. Tak lupa ini aku ni. Tuan, Tuan, Tuan. Tuan, bangun, Tuan. Hah? Bangun, Tuan. Maaf. Apa tu lagi, Mila? Aku baru malam tidur ini dah, yo. Oh. Maaf, Tuan. Aku ni lupa nunjuk tahu Tuan ada ubat, nah. Minum ubat? Yo. Ubat apa itu? Ubat tedok. Ubat tedok? Iyo. Persiapkan dirimu, sambut semangat pagi. Menyajikan berita dengan santai. Menjadikan berita untuk inspirasi. Menyajikan berita inspirasi untuk Kota Palembang. Bukan sembarang berita, tapi informasi terpercaya. Berita terupdate jadi semangat memulai aktivitas. Saksikan program Halo Palembang setiap hari jam 8 pagi di Pal TV. Memang punyo kito. Dari Palembang, Ferliansa, Basoni Yahya melaporkan. Kita kembali studio. Ferli ya? Halo Ferli, apa kabar? Alhamdulillah baik. Mawar gimana? Saya juga baik. Wah, luar biasa, sekarang udah jadi presenter Pal TV ya? Iya, sekarang di Pal TV. Sayang banget aku nggak bisa nonton kamu, soalnya aku udah pindah keluar kota. Walaupun di luar kota, masih tetap bisa nonton Pal TV. Oh iya? Gimana caranya? Gini caranya. Pertama, kita install aplikasi GPM Stream melalui Google Play Store. Lalu buka Play Store, cari GPM Stream. Setelah itu, install GPM Stream dan buka aplikasi GPM Stream yang sudah terinstall. Selain itu juga, dapat lihat siaran televisi Jawa Pos Group yang lainnya. Mudah kan? Ayo download aplikasinya sekarang juga. Menemani Anda di sore hari. Beragam sajian informasi dan liputan yang menarik. Dari berbagai daerah di Sumatera Selatan, khususnya Kota Palembang. Yang tentunya perlu Anda ketahui, dan semua itu akan kami rangkum dalam 60 menit. Mencerahkan wawasan Anda di sore hari. Menghadirkan informasi yang aktual, kredibel, dan inspiratif. Menyajikan berita-berita terbaik pilihan tim redaksi kami. Saatnya untuk membuka mata dan update informasi Anda di sini. Saksikan Liputan Metropolis. Setiap hari pukul 17 waktu Indonesia Barat. Hanya di PAL TV. Memang punya kita. Nah, ini nasi, ya. Ini sambelnyo, ini soto. Ini meja ini, Bang. Iya. SD be tahu. Oh, udah SD tahu. Marah-marah, Bang. Makanlah, makan. Makan apa, Pak? Oh, gampang lah itu makan. Cuman elap dulu meja ni, mak basah galo ini. Hari hujan, basah. Gila ni, kurang selera makan aku. Gampang lah itu, Kak. Sudah, sudah, sudah. Nak makan apa, Pak? Gitu, aku nak nengok daftar menu dulu. Lagi dulu. Aku ni nyari ilham dulu. Cuaca ni hujan, lemak makan yang panas-panas. Wah, caknyo ado galo di menu kami. Ado, lengkap kami ni, Pak. Kalu soto Medan? Soto Medan ado, ado. Kalu ayam goreng ado, ayam goreng? Ayam goreng ado. Bebek-bebekan ini? Bebeknyo ado. Bebek ni, ah. Soto ayam ado? Ado galo, lengkap pokoknyo kito ni. Aku pengen kalu ini makan dak besambal, rasa dak lemak. Oh. Kalu sambal tahu, tahu, tempe, sambalannyo ado galo, lengkap. Lalapan? Lalapan? Lalapnyo ado galo, lengkap. Masih lengkap, ya? Lengkap galo. Minuman itu ado, eh? Minuman ado galo. Teh manis? Teh manis ado. Lengkap galo kamu ni. Idak, ini buka jam berapo? Dari pagi kami buka. Dari pagi? Jam berapo? Dari jam-jam 6-an. Jam 6? Iyo. Ini lah jam 4. Ado galo. Pasti kamu dak laku jualan kamu ni. Kau ini ngajak ribut, ngatoke dak laku. Oh, sabar, CS, sabar. Aku kan cuma nanyo bae. Makanan kamu kan lengkap galo. Berarti mun lengkap galo, kukiro jualan kau dak laku. Eh, aku ni masak duo kali. Duo kali? Oh, duo kali. Ai, lamo ujan ni. Iyo. Jadi, parkir motor jauh, parkir motor tadi. Iyo, nah. Nak hitung situ kau tu. Iyo, nak ngetes ilmu, eh. Iyo, ya ujan. Oi, deh. Kau nak tahu tak dulu, eh? Iyo. Toko itu satu, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuh, sampailah terakhir ruko yang Bank Syariah Mandiri tu. Punyo mamang aku. Lucu aja di situ? Iyo, percayo tak kau? Eh, ado, Yai. Ruko galo itu tu. Lah iyo, itu tu punyo abah aku, nah ini punyo mamang aku. Ini ruko-ruko ini punyo Haji Dung Cik Dung. Runcik, ado nian aku pernah denger. Nah, siaponyo Yai tu? Itu tu. Hah. Sanak boyot aku. Oh, ya, alangkah ini yang di 16 tu, eh. Yai. Belum lagi yang di Ilir Barat Permai. Di Ilir Barat Permai itu hampir setengah komplek itu masih punyo uwak aku. Bener, Yai. Kau tidak percaya, nampil aku ini. Pakam. Ini yang ini baru yang seberang ini, belum lagi seberang ulu. Heeh. Seberang ulu itu. Seberang ulu mano? Bioskop Odeon. Tojo Ulu, Tojo Ulu, Tojo Ulu. Iyo, iyo, Bioskop Odeon. Nah, Jakabaring itu. Baru inilah dibangun stadion. Tojo Ulu setahu aku punyo keluargo Ning Ayah, bukan? Itu, ini wak cek aku. Oh, bicek Ning Ayah tu wak cek kamu. Oh. Jakabaring itu, yang kau dak tahu. Ngapo? Waktu pembebasan itu, iyo, tanah hampir setengah Jakabaring itu tanah boyot hibah galo demi pemerintah Kota Palembang ini, main kau. Ai, cacam, Yai. Alangke beduit kamu. Oi, soge lamo caknyo tu. Kami ni, iyo, uji abahku, heeh, harto kami ni dak habis tujuh turunan. Tujuh turunan dak habis? Dak habis tujuh turunan. Coba agek doken. Coba aku nak masat doken dari pucuk, ado masalah? Pucuk rambut sampe ujung kaki ni. Ha. Biaso be kato ngawas iyo. Bukan. Uji kamu gawe apo sekarang ni? Ya biaso kito ni. Heeh. Buka CP ngulo. Ngulo mak mano? Ya macam-macam sekarang diulo ke. Bukan jualan ulo bukan? Bukan. Mano itu? Wong nak bejual tanah, kito ngulokenyo. Wong nak bejualan, nak nyari laki, nyari bini, kito ngulokenyo. Nah, uji kamu kayo tujuh turunan. Iyo, iyo, yang jadi masalah ini memang, iyo, kayo tujuh turunan. Heeh. Tapi kami turunan kelapan. Jadi terpakso nyari duit. Hah? Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. I don't know where this journey will end, but I know where to start. Wow, Mang, alhamdulillah kito lah nyampe Palembang. Iyo, waduh. Deh, kau bukan lagi Pedamaran, bukan lagi di OKI. Kito lah di Palembang. Iyo. Alangkah bagus Palembang, Mang. Maju tak ado uji kamu, Mang? Lah maju Palembang ko, pakam iko. Wah, wah, ndek iko, Mang, gedung alangkah tinggi yo. Wah, ndek iko, Mang. Wah, alangkah bagus yo. Ndek iko mall. Bangso iko tengah dusun. Rami dusun. Wah, lepak lah kalau lapangan bol. Ha, lokak gede. Gelek monde gebol ketem cakuk. Ado galo di siko. Iyo. Mang, kito iko lah sampe Palembang. Men dari pegi tadi itu belum lah kito iko makan. Oh iyo, mencari makan. Cari makan lah dulu nih ko. Iyo, itu. Cuma di Palembang iko tak naruh pekasam. Wah, mencari pedo balik. Pedo? Iyo. Dah payo kalu baik itu. Ado gangan gelayan. Nah, aku kalu baik itu. Payo, Mang, kito bejalan, Mang. Lah siko, Mang, kito, Mang. Gelayan ado. Nah, kito siko, Mang. Aduh. Mang, di mano, Mang, nyari makanan, Mang? Ah, ke mano kito mencari restoran tu lah, apo namonyo? Kalu mahal kagi, Mang, di siko ni, bangso di Palembang iko tak naruh kalangan, bangso kalangan lemak kito makan kalangan bae. Iyo. Men ado kalangan, tak naruh lagi kalangan siko ni. Mang. Ndek iko apo bak open name? Open, open iko. Ndek ado pus, ado open iko. Oh, itu li kalu uji kito, open itu tempat masak. Jadi masak ndek nasi, masak kue, itulah open namonyo. Masak juadah pulo? Iyo, masak juadah. Oh, ndek iko open, Mang? Open. Alang hebat Palembang bek iko hari, Mang. Tak ngapo-ngapo, Mang. Agak apo-apo. Itu agak putih. Nah, itu agak ngitam dikit kamu kalu. Tak ado, Mang, tak ado mutung. Tak ado mutung. Nah, tambah mulus, tak ado mutung itu. Tak ado mutung, Mang. Bukan. Tak ado masak dio. Nah, ndek iko keluar lagi, sekok lagi, Mang. Tino bakal keluar. Nah, ndek iko belagak, Mang. Belagak, tino. Ya. Ayo, kalu. Iya, Bapak. Ada apa bisa dibantu Bapak berdua celingak-celinguk kayak bingung? Tak ado, kami ko nak betanyo bae, Bik. Bibik, tak nyingok aku pakaian resmi mak ini, cantik mak ini. Kami ko dari dusun. Aku iko Gilik, ndik iko mamangku. Suai. Kami ko tadi melihat itu bacoan bak ade open iko. Open. Open apo open bak urang keluar, tak ado mutung. Keluar sekok, keluar duo, tak ado mutung, tambah mulus. Termasuk ibu iko. Tambah cantik bae dalam iko. Iya. Tak ado itu hancur. Aduh. Bapak, jadi open ini artinya buka, Bapak. Bukan tempat masak. Oh, jadi iko bukan tempat masak? Bukan, Bapak. Ini kalau di perkantoran biasa ada open. Artinya orang keluar masuk, masuk keluar, masuk keluar kalau perlu gitu. Oh, ndek iko bahasa Inggris. Bahasa Inggris, Bapak. Ya, kami gelak tadi kiro itu tempat masak, karena ado pusnyo. Oh, bukan. Kalau pus itu kan untuk madamke opon. Pus. Salah, Bapak. Kalau pus itu artinya dorong, Ki. Pintu ini bisa didorong, seperti itu. Oh, iya, iya. Iko dah. Ah, kacau ni kita. Iya, isi. Dusun. Ya, ada lagi yang perlu dibantu, Bapak? Ah, tak ado, kami nak makan di luar, ndek iko. Bukan kan tempat makan, bukan kan? Bukan, ini kantor, Bapak. Iya, heeh. Kalangan, kalau ada kalangan siko. Iya. Isi. Jadi, tidak jadi masuk? Sekolah ni, tak ado, kami nak nyari kalangan bae, nak makan tegal. Oh, iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, sesuai. Bodak kamu iko, Mang. Bodak lik kita ko. Malu-malu kenian. Ya, Bu. Orang dusun ya. Dusun. Baju kuning dusun. Ih. Tempok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه، فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.